Já, ég ætla núna að byrja aðeins að skoða markgildi sem að teknast því að tengjast því að tekna upp graf fyrir fall. Og það fyrsta sem við tökum fyrir það sem kallaðar lóðréttar raðfellur á enskunni vertical asymptotes. Á íslenskunni þetta stundum stytt bara í að kallaðar lóðfellu. Og ég ætla bara að taka dæmi þetta til þess að við sjáum aðeins svona hvernig þetta virkar í praxis og á eftir þessari upptöku eigum við eftir að taka fleiri dæmi af öðru tagi. Nú fyrst tökum við þetta standard dæmi sem við erum alltaf að skoða f af x er jafnt og 1 á móti x og það skilgreint fyrir öll x nema x jafnt og 0 og við könnumst við það hvernig grafið lítur út fyrir þetta fall hérna og það þá sem sagt þannig að ef ég seti inn 1 þá fæ ég út 1, seti inn 2 fæ ég hálfan, seti inn 3 fæ ég 1 þriðja seti inn hálfan og fæ 2 og svo framvegis þannig að grafið hérna það lítur einhvern veginn svona út fyrir jákvæð x og fyrir neikvæð x að þá þetta alveg hliðstætt svona og í punktinum eða fyrir gildið x jafnt og 0 að þá fallið ekki skilgreint nú þá spurning hvað verður um markgildið þegar að x stefnur á 0 og þá segjum sem svo markgildið þegar x stefnir á 0 af þessu falli hérna einn á móti x að það ekki til við láta x stefna á 0 hérna og báðum áttum og fyrir positífu x-in að þá vex það upp úr öllu valdi og fyrir negatíf x-in aftur niður úr öllu valdi þannig að við segjum að þetta markgildi það ekki til hins vegar höfum við að einn á móti x stefnir á ef ég tek bara positíf x hérna hægra megin þá sjáum við þetta vex upp úr öllu valdi þannig að einn á móti x stefnir á óendanlegt þegar x stefnir á 0 plus þar að segja frá hægri og einn á móti x stefnir á mínus óendanlegt þegar x stefnir á 0 frá vinstri og þetta það sem við eigum við með því að línan x jafnt og 0 að hún sé lóðfella. Hún lóðfella þar sem ferillinn nálgast línuna þegar að x-ið sem við erum með þegar að það stefnir á 0 frá hægri og x-ið stefnir á 0 frá vinstri. Nú, við gætum tekið annað dæmi sem verið fallið einn á móti x í öðru veldi.
Það eina sem breytist þá að gildin fyrir negatíf x að þau verða líka positíf. Þannig að ég þá með 1 á móti x í öru hérna, svipað 1 á móti x fyrir positíf x og síðan í rauninni bara spegilmynda því hér. En þar staðan nákvæmlega svo sama að við segjum að þegar að x stefnir á 0 að þá þetta markgildi ekki til þó að fallið að vísu stefni á óendanlegt bæði hægra megin og vinstra megin en þannig að í því tilviki þetta nákvæmlega eins að línan x jafnt og 0 að hún verður lóðfella fyrir það fall. Nú við getum tekið aðeins flóknara dæmi hérna og þá gæti það verið dæmi með já, líklega best að skipta penna hérna, hann hann eitthvað slappur þessi að þá verðum við með f af x jafnt og segjum x plus 1 og fyrir neðan veri x minus 3 sinnum x plus 2 svona að í þessu tilviki að þá að þannig sem setja formengið fyrir fallið að það mengi allra rauntalna að undanskildum tölunum sem gefa okkur 0 fyrir neðan strik það sem mínus 2 gefa 0 inn í svigan x plus 2 og 3 gefa 0 inn í fyrir svigan þannig að fallið ekki skilgreint fyrir þessi tvö gildi og það þá leið að við erum hérna með gildi sem ekki með vegna þess að þeim til leiða til deilingar með núlli að þá förum við alveg sérstaklega að skoða hvort að við séum þar með lóðfellur og þá sjáum við það sem sagt að ef við látum x til dæmis stefna á mínus 2 að þá getum við bara sett inn mínus 2 fyrir ofan og erum með mínus 2 plus 1 sem mínus 1 þannig að við fáum ekki 0 fyrir ofan en hins vegar þá stefnir þetta á 0 fyrir neðan og þá getum við sagt sem svo að það segja okkur að við séum þarna með lóðfellu í takinu markgildi af x plus 1 sem fyrir ofan þegar x stefnir á mínus 2 það jafnt og mínus 1 sem ekki 0 þetta sem sagt í teljara hérna Og sama hátt ef ég tek markgildið þegar x stefnir á 3 að því sem fyrir ofan x plus 1 að þá get ég bara sett þar inn 3 plus 1 eða 4 sem ekki 0 í teljaranum og það þýðir að ég lít að vera með lóðfellu hérna ef það sem fyrir neðan strik nefnarinn ef hann stefnir á 0 en teljarinn að hann gerir það ekki. Þannig að þá getum við bara virt þetta fyrir okkur og sagt sem svo. Já, ef ég læt x stefna á 2 mínus, það stefna á 2 frá vinstri, að þá þýðir það að x plus 1 fyrir ofan að sú stærð verður negatíf já býða nú við
ég var ekki að hugsa tvo mínus, heldur mínus tvo mínus hérna. Já. Þá getum við bara að horta þetta. Eitthvað sem nálægt mínus tveimur plus eitt, það verður negatíft. Eitthvað sem cirka mínus tveir mínus þrír, það verður negatíft. Og eitthvað sem neðan við mínus tvo og plus tveir, það verður negatíft líka. Þannig að við erum með þrjár negatífa tölur hérna. Þannig að f af x lítur þá að stefna á mínus óendanlegt. Nú, þá spurningin hvað gerist þegar x stefnir á mínus 2 plus, það sér frá hægri að þá verður þetta þannig að x plus 1 það verður negatíft þegar x í grendum mínus 2 fyrir svíin hér negatífur en þessi hérna verður pósitífur þannig að þá fáum við pósitíft út og f af x stefnir á óendanlegt og þetta segir mér að línan x jafnt og mínus 2 að hún loðfella svona Nú, svo við skoðum hinn punktin þegar x stefnir á 3 mínus að þá sjáum við að gildið þá eitthvað aðeins minna en 3 x plus 1 þá pósitíft x plus 2 pósitífir en þetta hérna verður negatíft ekki. Þannig að þá stefnir þetta á mínus óendanlegt en hins vegar ef x stefnir á 3 frá hægri að þá sjáum við þarna uppi að allir svigarnir í brotinu eru pósitífir þannig að f af x stefnir á óendanlegt og Þetta segir okkur þá að línan x jafnt og 3 að hún þá líka loðfella. Ok, nú þetta var í sambandi við loðfellunar og ég ætla að láta þetta duga núna í þessari upptöku. Takk fyrir.